te rangirua. Aroha ana i tōku matua, he ai ko tōna ārai. Ko ahau tēnei, he mana, he wahine e. Huakinatanga kau kia kite ai, he mana tō te wahine e. Hoki atu ki ōku tūpuna. Hei anga whakamua. Hoki atu, hoki atu e. Me aro koe ki te hāhi nā Huane! Kei reira te huarahi, te tika, te pono, he mana tō te wahine e. He atua, he tangata. Nā Tāne ko Hine, nā Hine ko Tāne, mei kore ake tētahi, ka mate haere tātou e. Koia te mātauranga. Ngā pou whenua, ngā hononga tō mana, whakahōnoretia, whakahaumarutia, e, e. Ai runga tui, ai raro. Whakaperepere mai, whakatatatata mai. Tāne mā! Kia marahi ai tātou e. Atu mai tuka hā! Kei hinga te tapu o te whare tangata, he mana tō te wahine e. Ā, tēnā rā koutou e ngā tōpito e whā o te motu nei, koutou e noho mai nā i runga i ō tātou marae hakanekeneke, ngā marae o ō tātou mātua tupuna, koutou e noho mai nā i ō tātou pā kāinga, ngā kaitiaki o ngā pareparenga awa, ngā pūtake maunga, te mauri o te whenua. Ko koutou rā tēnā, kia hai, kia mahue mai he taonga mō ā tātou tamariki, mō ā tātou mokopuna, ā mua atu nei. Nō reira, nui te mihi ki a koutou, kia uru mai koutou, kia tomo mai. E puare ana te kuaha ki a koutou, hau mai rā. Ka noho tahi ai tātou i runga i ngā hakawhitiwhitinga kōrero a tēnei taumata, katoa nō te Tai Tokerau, e, ka mutu, ko te kaupapa i nui o Nā Wai i Teka, ko te reo, ngā reo rānei o te kāinga. Ko hakahēngia au e wētahi, kaua e mea ko te reo o te kāinga. E tika ana hoki tērā. Engari, ahakoa he maha ngā reo o tēnei kāinga, kāore i tāwhitiwhiti tētahi i tētahi. Whaia. Ka nui te, he aha te kōrero rā, kotahi tonu te kōpū i whānau mai aua reo katoa. Nō reira, kia ora huihui mai nō tātou. Kia ora. Tēnā koe. Kia ora. Nā, ka whārikitia atu ki muri i a tātou te take hei timotimo, hei horomi rānei. Any pea ko rawa. Ka wai rawa. Hei mitimiti rānei. Hakapae ana au hei ā e tukuna anō ai tērā kōrero ka rere atu mā runga i ngā Ngā huarahi ipurangi nei. He aha te ingoa Māori mō te social media? Pae pāpori. Pae pāpori. Pā, pā, pā. Pae pāpori. Pae pāpori. Nā ngā tini reo e kōrerotia nei. Pae pāpori. Ka rere atu wērā kōrero. Mātakitakihia. E, kia kite ai koutou a Whaea Moe e mete ana i tana pani. Nā, ko waia au ēnei, ko mōhio. He pani roto i tēnā ko waia. Ko waia ki taku waea. Hei tāku, nā, mete e koe tāku whaunu, ā, ngā momo hā katoa, ngā kai katoa o te ao, ka rongo tō ārero. Kia ātia, ā, Whaea Moe, nāu te take. Hei wānanga mā tātou i tēnei pō, me te mōhio ake he kaupapa tēnei, kāore e tika ana nē, ko koe e mau mai ana i te take nei, ko koe kē te, te mea hīkoi ana i roto i ngā kōrero o tēnei take mai rānō, ka hia 10 tau. Nō reira, nui noa atu tō mōhio. E ki ngā āhuaranga o tēnei take, engari pai ana, he mea hakahirahira tēnei, ko te tū o te Māori i roto i tēnei ao. Me pēhea e tīmatanga mō tērā kōrero? Te tīmatatanga, ko te āta whakaaro ki ngā whakatupuranga kei te, kei te haere mai. Ngā whakatu, he aha tō, ko te, ko te tuatahi o tēnei, tēnei pātai, ko te whakaaro nui, he aha tō tāua, taonga tuku iho ki a rātou. Koe tērā ko te mea tuatahi, ko te mea tuarua o tērā whakaaro, ka ahangia e rātou ērā taonga. I te, i roto i te mea he rerekē, he rerekē tēnei reanga, he rerekē te whakatupuranga kei te haere ake, He maha ngā whakataukī, nē, kōrero ana mō ngā hakatupuranga, mō te waiho tuku i te taonga tuku iho. Nā, ka moe, ki te moe koe, ko Raniera nei nā tētahi o ngā tino tohunga mō te reo e rerekē haere nei. Rerekē haere nei. Rerekē haere nei. E hoki muri ana ia ki te rapu, he aha te mea mō a muri ake. Ngāti Pae Pāpori. Ngāti Pae Rapa pai te arero i tērā reo. E, kore ki au, e, kore au maia te kōrero. Kei hē, e, moa ni kāre au ki taku whakaata. Engari kia moe koe, hanga mataka ana kia pātau ki wena tū kōrero, kei rongo au ētahi mea horakau pai ana ki ahau. Āe, āe, koia. Āe. Koia tērā, ko te tuku ki te reanga atu, nē. Nā, ko tētahi o ngā mea ki tōku whakaaro, ko tēnei mea, ko te āta noho ki te whakarongo. Te āta noho ki te whakarongo kia rongo. Kia āta whakarongo kia rongo i te rongo. He maha, i a ia nei, i te kaha pai o te tutū ki roto i ngā rorohiko, ko kore kē e rongongia te haunga o te tangata. Kia rongo rānō koe i te haunga o te tangata ka mōhio koe kei konei, kei konei ahau, kei konei koe. Ā, me pēhea te tuku kia pai ai tā rātou tū Māori mai i tēnei ao, mēnā e kore e tū mai kia rongo ai koe, kia mōhio ai koe. Ia, ia au e tipi haere nei, kotiti haere ana i te ao, i rongo au i tēnei mea, o te kōrero ki te tangata, horekau au mōhio ana ki tāna reo. Engari e mōhio ana au, i mōhio ia ki tōku tinana, i mōhio au ki tōna tinana, i mōhio ia ki tōku wairua, te whakaputa i tērā mea, i rongo au i tōna wairua. E tau te whakaritenga ki waenganui i a māua, i a mātou, i runga i te whakapono he e mārama ana me pēhea tō noho manaaki i te tangata, me pēhea tōna noho manaaki i te tangata, ahakoa he iwi rerekē noa atu. Nā, konā e whakaaro ana, ka hoki mai nei, ka whakaaro, i a tātou e kōrero Māori nei, i a tātou e kōrero tikanga Māori nei, Ko tēnei, ko te takoha atu ki wā tātou uri, nē, ki ngā uri whakatupu. Pēhea tonu tā tātou ako i a rātou kia mōhio he taonga tino nui tēnei, me tiaki. Engari, he whutupaoro anō hei epaepa haere, kia kaua, he nui, tētahi o ngā mea, he nui te hunga ako i ngā mea Māori, Ka aha rawa, kore kē whakangahau, kore kē, kore kē, kore kē ngahau, kore kē, ia, rūpahu noa iho, kōrero teka noa iho, ērā momo mea, ko kore kē mōhio ki tērā wairua anō hoki o te reo. Nē? Nē. Hoi anō, koia tērā ngā, te whakaaro nui, me pēhea te tū Māori i roto i tēnei ao? He rerekē nei, me pēhea, i te, kia mōhio koutou, i te oro tīmatatanga o um, Pukamata, o Emera ki roto i a mātou, i roto i wā mātou mahi, ka tīmata mātou te whakaaro he aha te kawa. Ko i roto i te mahi mō te oranga hinengaro, he nui te hunga, te, hine, he nui te hunga e raru ana ngā hinengaro mai wērā, wērā taonga, mai wērā taputapu. He aha te kawa? Nei tātou e mea ana ko te kawa Ko te kawa te mea nui, taki haere ana te kawa i roto i ngā, ngā karakia, he aha te kawa o to tātou ao? Mm he aha wērā momo mea? Pai tēnā kōrero, wena, i au e whakarongo ana ki a koe, e, ki au anō. Kua tino rerekē tēnei ao noho nei tātou ki tērā i noho ai a koutou. Yeah, ai. A, a, a kourua pea. Ki te ao noho nei, tēnei hunga nei, ā, ki te ao noho nei ua tātou tamariki mokopuna nei. Ai. Ā, ko te ao noho nei ua tātou whainga, ko rātou ko ngā ringa ahuwhenua. Ai. Whenua ko tātou i hanga tutu ana me te rorohiko, ko ā tātou tamariki mokopuna, oh, he ao kē atu anō. I a nei mau ana i wena Oh. momo Ai. VR. Karaehe nei, VR nei, Ah. ko reira tō rātou ao. Nō reira, me pēhea tātou? E piri atu ki a rātou, kia āwhina i a rātou, kia kaua e ngaro i roto i tēnei huarahi o te whakawhanaungatanga, te aroha tētahi ki tētahi, tā te mea ko ēnei pai, pai, Pāpori. Pāpori nei nā, he aha, mea whakawehewehe kē i a tātou. Ahakoa te pai o te whakawhitiwhiti kōrero, rā runga i te pai pāpori rā, kua ngaro kē tēnei mea te kanohi kitea. Mahara ana au te kōrero e Erima mea mai ki au, pēnei he ana tētahi tangata ki tāku te reo, hoki mai ki te kāinga kia mīa koe i te haunga kaumātua. Ai, ai. E, ho hanga. Horu kē tēnā kōrero ki wētahi, nē. Heno, ki ahau nei, he tino nui ngā tikanga kei aua kōrero. Kia rongo i te haunga te kakara raini o te kāinga. Ai, ai. Me hoki pū nei ki te whare. Yeah. Engari me tō whakaaro ake, hono, um, kōrero iti nei mō te kawa. E, e mau ai ngā tikanga i te mea i mōhiotia he aha te kawa o, o tērā mahi. Mai koe kōrero mō te manaaki manuhiri, he kawa kei tēnā. Uh, anei ngā mea me mahi koe kia mōhiotia, āe, e ma, manaaki ana koe i te manuhiri. Um, I roto i tērā ka mōhio wā tātou tamariki, wā tātou mokopuna, ā, pēhea tonu te pai o ā rātou mahi, pēhea tonu te pei i ngā tahataha kia hanga whānui atu tā rātou ao. Tēnā pea, ā, ko ngaro haere tērā whakatau i te kawa, whakatau raini i tētahi take. Ka, ka noho manene noa iho wā tātou tamariki. I runga i te kore ka tino mārama He aha te aha? I a koe e kōrero ana mō ngā VRs nei, te ao ātea, me kī. Whakapono ana koe ka tae atu ki tētahi wā, horekau he take mō ngā marae nei, ka huihui ai tātou i roto i te ao ātea. Nā runga VRs, nē. Nē, nē, ka tae atu ki ngā wānanga reo, ngā, ngā, ngā hui matehanga, pēnā ana nē, ka, ka hakapāhotia mataora, ēnā mea katoa. Kua hanga pērā kē ngā iwi o nāianei, nē. Kua kore e tae atu ki ngā tangihanga, mena ka waiho a rātou poroporoaki i runga pukumata. He wā pāpai te hoa ki au tēnā tūāhoranga, tūwhai kōrero rā. Āe. Engari me wētahi e live stream ana i ngā, i ngā tangihanga. Whenua tino kaupapa tēnei nani, he tohu tērā o te wā e hurihuri ana nē. Ka pāwera ngā toto i ēnei kōrero aini nē. Ko koe, kōrero, kua kōrero mō tēnei nē. E whai take ana tērā ao mō wētahi āhuaranga. I a ēnei nā, tahi nō, ko tētahi o aku mahi i te kaunihera, ko te mahi mō ngā rangatahi kia whai mahi ai te rangatahi o te kāinga nei, nē. Mō Hakawhiwhi Pūtea te kaunihera, kia noho tahi ki wērā rangatahi, kāore e whai tohu whare wānanga ana, kāore e mahi ana, kāore kei te kura. Nō reira, i a ēnei nā, ko Hakawhiwhi ki wētahi o wērā karaehe ao mareko nei. Nā, mā te hakamau i wēnā, noho mō te hāwhe hāora, kua ka whiwhi ki a koe tō site cert, site certification, kia kaua te rangatahi e mate ki te tae atu ki te taraiwa, oh, horekau raihana, horekau motuka, tae atu ki tētahi work site, tahi ka noho tahi ki tētahi tangata mō te katoa o te rā, kia ka whiwhi ki a ia tana certification. I a nei nā ka kamaua wēnā kanohi, nā, hāwhe hāora mai, i roto i taua ao, oh ai, tūpato ki tēnā, tūpato ki tēnā, nā ka hoatu i te raihana site cert, ana kua rite ia ki te hakawhiwhi mahi tūturu. Hanga pakeke wēnā kōrero ki a koe. Āe, ki te ai. E kata nau, e mata nei te rawe, i a koe hakamārama mai nā, ka hoki aku mahara ki tētahi piki te kiriata. I mātakitaki ai ahau me aku tamariki i ngā tau ko pahure, he pikitia nā Pixar pea, uh, Wall-E? Oh, Wall-E. Ah, Disney rānei, mahara ana koutou ki tērā? Karetao. Nā, āe, ko te iwi tangata nei o Papatūānuku nei, kua mate kē pea Papatūānuku, nā rere ana i tuarangi, i runga i te waka, i roto i te waka nei, Ko te iwi nei te roa horakau ngā ringaringa me ngā waewae e mahi ana. Hoi noa he tinana noa iho anō e noho noa iho ana nē, hoi noa he momo mīhini hei neke haere mō rātou. Horakau te tinana e mahi ana. Koe tēnā ko te mutunga mai. E tika anō ki nei roto i te reo Pākehā e evolution. Nā, tīmata mai he ika, ā, ka whai waewae haere, i runga i te aha, i runga i te āhua o te noho, o tēnā hanga, o tēnā hanga ki te ao nei. He pērā hoki te tangata. E, mehemea koe tēnā ko te ao ā ngā tau kei te tū mai, tēnā pea, he pērā kē te āhua o te tangata ā tōna wā. Nō reira e hoki hakamuri ana ināianei, kua tae te, te hunga tangata nei ki tana ikeiketanga ka hoki anō hei, hei ika, hei āraini. Makimaki. Wētahi kua tīmata kē, nē? Engari, mehemea tātou titiro ana ki te reanga o, o Tōku no Krani, e, he hōiho tana waka kawe i aua taima rā. Nā, ka tae mai ngā motoka, ka whakamīharo ia ki ngā, ka oho ia i te taima tuatahi e kite ia i te motoka. Nā, ka tae ki te reanga o ōku mātua, katoa, he motoka. To tātou reanga, oh, he kua EVs. Hybrids. Hybrids. Hybrids, yeah. Āe, kua māmā haere te ao. Come to mama, mama. Yeah. He tino kōrero tēnā. He tino kōrero tēnā. Hopu atu ana i ngā kōrero a Whāmoe. Koinei ko ngā pātai, nē? Tuatahi, e hakae ana tātou kia rerekē haere te ao Māori, kia tau ai pea ki te huri haere o te ao, pātai tērā. Mehemea āe, ko te pātai muri i tērā pea he te nui o te rerekē, te horo rānei o te rerekē haere. Nā, mehemea e ruku hōhonu ana tātou ki roto ki te tai wānanga pērā, ko ērā ko ngā momo pātai haka utu mā tātou, nē? Kia kore ai tātou e kōrero noa iho, e kōrero takiwā noa iho ka rere i te hau. Engari kia whai kikokiko ngā kōrero, ki au nei, ko ērā ko ētahi pātai me haka utu. Kore e taea te pēhea. Rite ki te tai, nē? Ā, i runga anō o, ka, e whai whakaaro atu ana ahau ki taku, tētahi o aku tohu whare wānanga mō te anthropology, tikanga ā-tangata, tikanga ā-iwi. Ā, i te mea he mea ora tātou, ka rerekē, e kore taea te pēhea. Ki te hiahia tātou te Māori, te mea koia tēnei ko te tū Māori, e kore e neke, ehara i te maunga, ka neke, ka mate tātou. Nō reira, kore taea te pēhea te reo, ngā tikanga, te ahurea, tātou te tangata, ka rerekē i ōna wā. Engari ko te mea, ka mau tonu mau roa, ko tēnei mea ko te whānau, ko te noho ā-whānau, ko te whanaunga, ko te whakapapa. Ka, ahakoa pēhea te rerekē o ia reanga, koe tērā ko te, ā, ko te kāpia, ā, e mau tonu ai te noho ā-tangata nei o te Māori ki te Māori. Ka mutu, e tuku ana tātou i tēnā ki wā tātou tamariki, aua. He wāhi hopu atu i te kōrero māmā nei, nā te mea ki tāku titiro kei konā kei te tikanga o tēnei ao ianei. E haere ana te ao nei i runga i ngā whakamāmātanga. Nō reira, ko te mea māmā, koia tērā ko te mea ka ora tonu, ka tū tonu a ngā tau e heke mai nei. Tēnei mea te ipurangi, te tuku i ngā, te hakahuatanga o ngā mate tūpāpaku nei, mā runga i te ipurangi, he aha tērā? He hakamāmātanga. Nā, me te tini atu, te, te tini atu o ngā mea e kōrero nei tātou. I te mutunga mai, ko tāku tēnei ki te ana, ko te hakamāmātanga kē e hakatau ana i te mutunga. Mm. Mana koe taku rongo mm. tērā kōrero, Ka. kore kau e kōrero hōhā atu ki ahau, ko te mm. whakarongo mm. i te me hakamāmā, me hakamāmā. E hakamāmā ana tātou mm. kia, kia tau ai te hunga kuare mm. ki tōna ao. Mm. Yeah, ka haere mai, ka haere mai, eh, yeah, te hunga hoki mai ki te tangi i tōku marae, mm. oh, kia hakamāmā, kau e, me, me ah, kia, haere a Wairani ki te mea atu, nā me haere pēnei mai. Mm. Me pēnei te, kia, kia mōhio ai, kia ako ai, ka mea, no, me hakamāmā tātou. Wētahi wā me kaua e pērā. I, i taku marae, i mahara nāu tētahi wā, i, i a mātou tētahi digger, Engari rakau nga ankara i hakae kia ka mahi i tera hei keri i te poka. Ka mea, no, ka haere atu, kotahi atu mātou, tiki atu nga ko, ana. Keri. Kia Tohu o te aroha tēnā, ne? Ki ahau nei. Tohu o te aroha. Engari ko tae atu au ki wētahi hui mate ana, ko kite atu i waua mīhini ko pērā. Hui Māori, mate Māori. Oh, mehemea he, he uku te whenua, me pērā pea te tangata. Nā, wēnā kaumātua whakapae ana, e mate kau anō, ā, haere tika tonu atu koutou ki te tiki i te mīhini kei konā. Kia, kia pono te kōrero. Nā, ko, ko tāu nei titiro, whaea, e tika ana. Horekau e mea ana, e tika ana rānei, e hē ana rānei, e mea ake ana au, e pērā ana. Nā, i a koe e kōrero nei mō ngā, ngā hui mate o tō kāinga, Pēhea te ora o ngā marae? Pēhea te ora o wēnā hui? Kei te haere tonu mai i te mea e mōhio ana ka māmā. E haere tonu mai ana, e, e, horekau e mutunga i te kōrero māua. He ora tika tāku mātakitaki haere i ngā marae o te kāinga nei. Ngā hui e tū ana ki ngā marae, hāunga ngā hui a te kau nei e kī nei ngā pēke i te moni. Engari ngā hui Māori nei o te, o te kāinga nei. E ora tika ana rānei? E kōrero, i te kōrero māua ko taku irāmutu i tērā rā tata. Ko pepa, pepa ngā kōrero. Oh, i runga i tēnei, i tāna, e kīia tonu ana tā mātou marae i te mea he marae koha me koha, he iti te utu, you know, e mea ana ngā tāngata, oh, me haere tātou ki Matawaia i te mea iti noa iho te utu o te um, whakamahi i te marae. Ko pērā kē. E, engari, āhea nei, āhea nei rānei, ka whakaaro ai pea rātou kia nui atu, kia whakatūngia, kia utua. Engari ngā wā katoa, ngā marae, ko, ko, ko te wāhi e raru nei i roto, tau, tēnei ko te mea e kōrero nei mō te, e aha wā tātou taonga tuku iho. Ka rongo ake au, koutou e haere nei ki ngā rawenga, ki ngā hui, ki ngā wānanga, maha ngā wānanga i roto i Te Tai Tokerau, Horekau he tangata kei runga i ngā taumata, horekau he wai rānei kei muri e taora ana ngā rīri. I rau, wērā momo kōrero, haere, aini pea ko tērā te mea o ngā, o te whakatupuranga, haere ki ngā wānanga, ki reira ako ai i ngā mea Māori, Ka whakarērea wā tātou marae. Engari kore tāu i te mea, ka tae anō ka whakahoungia. Engari, nana, kei konā hoki ētahi o aku kōrero, hei aku utu i wēnei kōrero. I a tāua, tātou e kōrero nei mō te ora o te marae e te kāinga nei, kia mōhio koe ngā hui mate, nāku i tiaki, ngā marama e rua kua pahure nei, tētahi o ngā hui mate nei, i roto i ngā rā e toru, tēnā pea 10 ngā ope i tae mai ki taua hui mate. Ka mutu takitahi, takirua. Te rahi o ngā, o ngā ope nei, nē? Horekau e mōhio, he aha te whanaunga nei hakahoki mai i Tāmaki Makaurau. Nā, te mate i muri mai i tērā, ka tae mai te iwi nei, kī ana te whare, horekau he, ehara tēnei te rūpahu, horekau he tangata kia kotahi i roto i a rātou e mōhio ana ki te reo Māori. Tū atu au, tū atu, tū atu, tū atu, kōrero ana au kia haunae ana. Mō ngā rā e hia nei, he, he aha? He aroha ki taku marae, he aroha ki aku tupuna e tare mai nei i te pātū. He aha tēnei tū aroha? He, te tūkino kē i au. Nā, i te, i, i tētahi o ngā rā, ka ara i te ata, hō! Whawhai ana te iwi nei, tata tonu ki a Pirihimanagia. Ka hoki mai i te wāhi tapu. E, ko e, te, te kui o te marae, tēnā pea, e whai rima mātou, koe tērā ko te kaha o tō mātou marae i taua wā, te nuinga o ngā hui nei, ko te kuia nei e mea atu ana ki te wahine nei, ā, kaua koe hoki mai ki roto i te whare, haere koe ki te waharoa, ki reira koutou tatari mai, mā mātou koutou e karanga atu kia haere mai, tāi ka kangā e te wahine nei. Nā, e haka pai ana au, Ehara i te mea ko tōku marae anake e pērā ana. Horekau, no, e tika tēnā kōrero. Tika tēnā kōrero. Nō reira, ko te ora, tāku titiro, kua puta tēnei kōrero i a au i ngā wiki kua pahure nei, ko ngā marae ora nei kei te tāone. He aha ai, kei reira te tangata. Ko tāku, ko mate kite anō ahau. Hei, hei tāku, ā tōna wā, kaua au e iri ki te 10 tau, engari ā tōna wā, me pērā te kōrero, ki au nei ko ngā marae o tātou pā kāinga e tū taretare haere nei i tēnei wā, ka ngaro. Nā, ka tū kē he marae nui mō te iwi whānui kei tērā takiwā e noho ana, Kia ahai kia tū ai he oranga tika, ka ora tika taua marae. Kore taea e koutou te kī mai ki ahau e ora tika ana te nuinga o ngā marae o Te Tai Tokerau i tēnei wā. Mōhio ana 128 ngā marae o tēnei rohe. O nē? Kia ora. Ko koe mōhio ana i roto i ō mahi kaunere, pēhea tonu ki tāu nei titiro? Te kaha o ngā marae e rua ana au, e rua tangata, e toru tangata, koe tērā ko te kaha o te marae. Wētahi ko taretare i tēnei wā tonu nei. Oh, āe. Aha te takoha te kaunere. Engari, engari. Kua utua wō rēti. I runga i tō pātai, he aha ngā taonga tuku iho? Ke, ki, ka, kia mōhio e koe, i au i runga i te, um, tētahi o ngā rōpū mahi au, nā mātou i tuku moni ki te whakatikatika marae. Ka tika ngā marae, ka hoki mai ngā tāngata ki taua marae. Pēhea nei te nui o te hoki mai, whaea? He hoki mai e ka ora tika anō taua marae? E tautoko ana au i wō kōrero, kei tō kōrero matakite nei, hei tōna wā pea, ana, ko ngā marae kei tuawhenua, kei ngā kāinga kē atu, ka tū taretare mai, ana, ka tū nui mai ko ngā marae o ngā tāone. Nē, mea moe koe, ina, ina tutuki tēnā, ka ngaro te noho hapū. Ehara i te mea e hiahia ana kia pērā, engari haka pai nāu ka pērā. Ko te roanga atu, mehemea ka, ka matakite tātou, ka mātiro whakamua, ngā mea, i tēnei wā, Kaha ana tātou ki te whakahuahua i wā tātou hapū katoa, ngā mea ririki katoa i roto i ngā kerēme. Ko ngā kerēme e mahi ana kia whakahua tātou, kia rapungia ngā, ngā hapū ko kore kē rongongia mō tētahi wā roa. Ho, ko hona atu ki ngā kerēme. Ka pai noa o koutou o Ngāti Hine e noho tuawhenua ana engari ko wera te nuinga ke atu o ngā marae kei te takutai ka kainga e Tangaroa i roto i ngā tau e waru, ngā tau 100 e. Ngā whenua i horo rā i te Tairāwhiti. Āe. Ngā, ngā mea, ngā wāhi tapu i reira i horo a. Āe. Ngā pai te aro. Ia. Nā Tamati kau e noho wahangū mai. Nē. Ko kau e ana ko tōku kano, ā, kaki anake ka tāronatia. Engari, e mehemea ka neke ngā, te, te, te mahi o te marae ki ngā marae o ngā tāone, koe tērā ko te, ko te utu. Nā. Hoi nō rerekē ngā oranga ko roto i ngā tāone, nē, ki a tātou noho nei nā. Tātou noho nei nā, e mōhio ana au i roto i a mātou i te hiku, ko ētahi o ōku whanaunga nō tōku marae, e noho ana ki Kaitaia, ko kore rātou e hoki mai ki te marae. He tini, e kite ana au i roto i ngā kura, ahakoa e whakahua ana i tēnei iwi, i tēnā hapū, ā, Horakau anō rātou, i āta kite, i āta pā ō rātou ringa ki ngā pātū o rātou whare ake. Ahakoa te tata o rātou nohonga ki ngā marae, ki ō rātou whare, rātou whenua tupuna nei, e hanga urbanised hoki rātou, ki ahau nei. Ahakoa e noho ana ki wēnei rohenga o tātou, nō reira hanga rerekē te āhua noho o tātou i konei, ki wērā i roto i ngā tāone. Tino hiahia ana rātou ki tāku i te reo, ki te piri ki tētahi kaupapa Māori, anō pea tētahi take e rata ana ki wēnā whare, ora ana wēnā whare. Whenua a tātou i konei, aini pea ko ngā taima o te māmā, ka ngoikore te tangata. Ka ngoikore ngā tūāhoranga, ko ngā taima pakeke nei, ka whānau mai ko ngā taima māmā. Ko ngā taima māmā, ka whānau mai ko ngā taima pakeke nei. Ka huri, ka huri pēnei te tai. Nā te mea te nuinga o ngā marae nei, nē, kotahi, wai, raki, waimarie, mehemea kotahi kaikōrero, kotahi kaikaranga, kotahi kuki. E, tika ana pea te kōrero whaea, mehemea ka homai he oranga mō ngā marae, ka taea ngā marae nei te, te haka ora, tēnā pea ka wāhi neke atu te, te ora o ngā, o ngā marae nei, nē. Tāmaki, ā, kia rere te mahi a te tangata. Koe, koe tera ko te, tō rātou kaha. Mm. Ehara i te mea kotahi anō kaikaranga. Ina, mm. ko, kore, kore kau anō tētahi kaikaranga e wātea, ā, kei konā anō kī pai. Mm. mm. Katoa ngā, nā te pae pāpori pāpāho ngā marae i mate ai. Nē? Ko Māngere ai tātou katoa. E tongue twister tēnā. He aha te tongue twister i roto i te reo Māori? Hakarapa arero. Nō, nā te pae pāpori, nā te pukamata, nā te ipurangi, tātou te Māori i Māngere ai, nā e kore e hoki atu ki ngā whare. Ahau e tamariki ana, horekau ipurangi, E hia kē ngā wā ko Whiti i Whangarei ki te kāinga ki Mitimiti ki te marae. Taimāro. I āianei nā ngā whanaunga katoa e noho tonu ana ki Whangarei ko kore anō e hoki mai. Moko, mehemea kāore he puka, arā au i te kaitautoko i ērā mea, engari he wero, mehemea kāore he pukamata, he ipurangi rānei, Kua kite rānei koe i ērā whanaunga katoa? Kua kōrero tahi rānei koe ki te tini o ō whanaunga kāore i te kāinga nei noho ana? Ki ngā hui mate ko kitea. Nā, aua. Nā, engari e whakaaro ana au ki taku tamarikitanga, nē, ana, ko ringi mai tētahi he hui e tū ana ki konei, ona, kātahi ka tae atu. Hei tā, hei tā. I te hiakai ki te, ki te atu, ki, i te FOMO, nā ko tae ā-tinana atu. I āianei nā, horekau FOMO, nā ko mōhio ki te E ko mōhio ki ngā pānui, e ngā mea katoa, nē. E kua kite tēnā āhuatanga i roto i ngā marae o te tāone nei, e ko Ōrākei, ko Wai, Waipapa Taimatarau, ko AUT, ngā, ngā marae, ngā whare wānanga nei. Tā te mea ko te hunga kaha ki te whai i te mātauranga i roto i ngā whare wānanga, ko rātou hoki te mea ka kimi, ka kohikohi, ketuketu haere i ngā momo wānanga reo Māori, ngā wānanga waiata, ēnā mea katoa. Te nuinga o rātou, wētahi tae maka hoki mai ki ngā kaupapa wānanga pēnei me Te Kura Reo, Whirinaki, Te Taumata, torutoru noa iho ngā wā ka rite pēnei me ō kōrero e Q, ka tae atu ki ngā wānanga nei, engari mō te tū ki runga i ngā taumata, mō te tū ki runga i te marae hei kaikaranga, e ngaro tonu ana, kei, kei roto tonu ēnā āhuatanga pea i te ao o te tāone. Pau katoa te, ngā mahi katoa ki ngā tangata, well, kotahi nei pea i roto i tana marae, ko ia te kaikaranga, wētahi wā kua kitea au, ko te wahine e mihi ana ki ngā manuhiri, ā, kei a rātou te mana hoki mō tēnā i roto i tēnā marae, i roto i tēnā marae, nā, ko rātou hoki e hakarite ana i ngā kai, he hakatau i ngā manuhiri kua tae atu ki runga i tā rātou kaupapa. Nō reira, āe. E tika ana koe me tō kōrero. Kāhore ahau e hiahia ana kia hoki ki te kāinga. Hei taku kaumātuatanga pea, engari i tēnei wā nei, pai ake te noho ki te tāone. Ki te tāone. E kore ōku whānau i Pukipo te whakaae kia whakarērea taku kāinga. E mataku ana rātou kia haere atu ki tāwāhi, e hoa mā, kua patua rawatia. Hoi anō, ka aroha ki ō tātou whanaunga noho tāone nei. Tā te mea ko rātou te hunga e kaha ana ki te aru i ngā kaupapa whirinaki, taumata, wai atu raini, kaupapa atu raini. Hoi anō, kua takahia rātou mō te kore hoki mai ki ngā hui ā-marae nei, Māori nei. Erangi, pēnā ko te hoki mai rātou ki te kāinga ki ō tātou marae, e mōhio ana au, pēnā ko te tū mai tētahi koroke, Hoki mai hūmārie. Me tōna reo ake, nō hea atu raini, kua kore au e mea atu nō runga. Nō tāone, nō te tāone. Nō hea atu raini, hoi nō, ka whakahua i tērā reo roto i tō mātou whare, e ahakoa kua Wepua. I aua wā, kua wepua. Mō te reo te take. Mō te reo te take. E, e, nō reira hanga mōihi ana rātou, nē? Āe. Erangi me pēnā tonu tātou o te kāinga nei, ngā kaumātua raini ki te hunga kātahi anō rātou kua tīmata te ako i te, i te reo Māori. Ahakoa koia he, he reo Māori tēnā, nā, he tū reo tēnā. Kāore. Nā, e. Kaua e mamae te tangata mō tana reo te take. Engari ko te take, he take anō. He take anō mō tērā. Ka nui nei nā take o te pō nei nei. Me pē o ai ki te kotahi hara. Kororo, kororo, kororo. I au e haere mai nei nāianei, ko tētahi mea tino, tino tinga waku taringa, ko te te reo Māori horekau e tika ana. Na ko ae, na, me whakamāmā, me whakamāmā. Tukua te reo kia rere. Ko te reo kia tika, ko te reo raini kia Māori. He aha te mea tika o tērā? I te mea he maha, ka, ka, Me hāngai. Haere koe, a, a, māu e tīkina atu tērā hū. Ka pai, ko, ko tau atu a tātou koro ki runga i te reo, Gianni. Hakahāngaitia ki tō take. I whārikitia mai nei, nē? Āe. Mō te titiro ki ngā tau kei te heke mai, he aha au anō, moe mua, āu ake tirohanga? Taua koe, whaka, wareware au ki taku take ka. Te tū o te Māori! Kua roa e ngaro ana, he nui ngā kōrero. Te tū, te tū Māori. Te tū Māori. Te tū Māori. Nā, nā te mea, me, kāore au e mārama ana, ko, he aha tō, tō pātai? Me pēhea te rānei te tū Māori i roto i ō moemoeā, nā te mea he kōrero anō tērā. Nui te rongo i te kupu pēnā, pēnā, pēnā. Pēnā ka pēnei, pēnā ka pēnei, pēnā ka pēnei. I runga i te mōhio, kāore ko te pērā. Engari ka pēnei kē. Ko te ao e haka atu mai ana i tōna āhua ki a tātou. He moemoeā rānei, he, he kōrero rānei i runga i te āhua tūturu o te ao e tū nei. Kei hea te, te aronga o tō pātai? Ka mutu, hakahāngaitia ki tō kōrero mō te reo. Ka, kia mutu, ka mōhio koe ko te mea e kōrero ana kāore pēnā, kāore pēnā, ko te, ngā tamariki e akongia ana i te kura, i roto i ngā kura kaupapa. I pēnei taku whakaaro, tae pai iaianei, mā ngā tamariki o te kura kaupapa Māori, tērā reanga e haere mai ana, mā rātou kē e pupuri i ngā marae. I te mea ko rātou e haere ana ki roto i ngā marae ki te ako, ki te kōrero ngā tikanga o te Māori mai i roto i wā rātou, nō reira, tērā reanga e tupu ake ana, e ako ana i ngā, ngā tikanga me ngā mahi o te Māori mā roto i te kura. Ko ngā kura, ko ngā kaiako, ko ngā, te whānau pā atu ana ki ngā kura e ako ana. E, ko kite. Kai ka tino hē kē atu. Ka, ka, ko tino kite kē tātou i wētahi o ngā tamariki, ngā tamariki e puta ana i te kōhanga reo, kua tū ki te kōrero, kua tū ki te karanga, kua hakahaungia e wā rātou marae, ā, i roto i taku pātai, me pēhea te tū, e, te hanga nei ko āe kē tātou ki tērā āhuatanga mā te hunga e ara mai ana mā roto i te me ako, tae atu ki te whare wānanga, ka haere tērā hunga ki te ako i te reo Māori, ka ngaro, ka ngaro ki tōku tirohanga, e horekau e mea atu he tika ana raine, ka ngaro ki tōku tirohanga, te āta mōhio ki te, ki te mahana o te whenua, Ki te pupuhi o te hau o te kāinga, he tino whakataukī anō hoki tērā, ērā momo kōrero, engari e Māori ana. E kōrero Māori ana, e mōhio ana ki te tauparapara, e mōhio ana ki te mōteatea, ērā mea katoa. Nō reira, koia tērā, ko te tū o te Māori ā muri ake nei, tērā te pātai. Ka tae ki tōku reo, ko, ka tae ki tōku reo, kia Māori te reo, engari kia tika te reo, ano hoki. Wau nei kōrero, tau nei reo, he maha ngā hakatakotoranga reo Māori kei a koe, e, e kore e heke atu ki te, Kāore. ki te nuinga ā muri ake nei. Āe. Ā, i roto i tā mātou wānanga i te kura Reina, i ngā rā tata nei, nā, mō, mō ana koe e āwhina ana ahau i te kura mō te wāhanga ki te reo. Āe. E, ko te kōrero pēnei, nē, ki hea ahau tū ai? Kāore ngā iwi o tēnei rā kōrero pērā ana. Āe, āe. Kāore tērā rārangi i roto i ngā pukapuka ako i te reo. Kāore ngā tamariki nei kōrero pērā ana. Mai tētahi wāhi nui o te reo, tēnā pea ka, ka memeha. E, e reo kē anō. Ko rongo rānei koe i te reo o ngā tamariki o tēnei rā? Pēnei kē ana, ka kits! Yeah. Ka kits, Nā. tūngāns. Ai. Tino! Ko hau tētahi e Pēhea kōrero tēnei? pērā. Pēhea tēnei tērā? He Tino. hakamāmātanga. Nō reira, Tino what? Hey, ko, Ai, tino, ko taku tino! Ko taku tino! ko koe taku tino whaea. Nā, ko, koinei te āhua, he reo ora, he reo ka rerekē haere. He momo reo? Evolution. Ai. Tērā, e kahore, Tika i te reo Pākehā, e kore tātou e kōrero ki ō te reo o ngā kaumātua o mua kē atu. I te mea i, Rerekē haere. i ora, pēnei me ngā kupu te... Nā, Inamata. Yeah, inamata. I tō ao. Nā, ngā kupu pēnei me te semeseme, te sweepy, ngā whroa, he, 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 he tū reo tēnā. He, he reo tērā kia mōhio kia kite koe te tino krewa o te Māori. Right. I te mea, ko te... Engari he krewa anō ngā... No, no, he reo pupuri i te reo Māori. Right. Koia a Ngāti Hine e kōrero Māori nei i te mea i kaha a Ngāti Hine ki te mahi i tērā whakarerenga reo. Engari ka wānangahia, ka wānangahia, ka hoki mai ko ngā kupu ake. Ā, he maha, a rongo, rongo tangata nei, ko rongo rēke, long legs. Hakamāoringia atu kia Māori tonu ai te ingoa, ia wera momo kōrero, i whakamāoritia te reo kia Māori ai te reo. Engari, nā, ka hoki mai, ka hoki mai, ka wānangahia, ka kitea, me whakahoki atu anō ki, you know, kia kaua e kōrero mō te purū me te iero me te pinki. Pinki. Wai tērā ngā kupu i ako mātou. Tika. Nē, te, te reo o te kāuta. Ai, i, i ngā rā tata nei, kōrero mahi te kura nau, ki ētahi mahi te kura, o, o, o tētahi o ngā kura o te kāinga nei, Horekau tētahi e, e mōhio ana he aha te mahi te kura. Nā te mea ko kaiako kē. Ai, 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 ai. Ko kaiako kē te, kaiako te reo i ai. Ai, ai. Ko mahi te kura nau. Ai, ai. Nō, māu anō tō pātai Hakuiti. Nō reira, me pēhea te tū Māori ā ngā tau kei te heke mai? Ko te mea, ko te mea nui ki ahau, kia, kia, kia Māori te reo, kia taea ai ō whakaaro ki roto i te reo Māori, koe tērā te tū tuatahi. Ko te mea, um, te mea tuarua, ko tō mōhio ki tō whanaunga. Kotahi nei. Hei aha te mōhio ki te whakapapa katoa. Engari kia mōhio koe ki ō kaihana tuatahi, kia mōhio koe ki tō aunty, Kia mōhio koe ki tō tūranga, ki tō ao, tō ao e pēnei nei ki tō, ia, ō mātua, ō, ā, ā, tō whānau, ō tupuna. Ki ahau, koe tērā, ko te oranga o te tū Māori ā muri ake. Me pēhea e tutuki ai tērā? Tēnā pea mā ipurangi, tēnā pea mā wō Well, we kai, yeah. Tēnā pea mā te aha rainei, engari kia kaua ko tērā e ngaro. Ki ahau nei, ina ngaro tērā, e kore tātou, e kore wā tātou tamariki mokopuna e tū Māori mai. E, i te wiki nei i mātaki au i tētahi pakipūmeka, he mea um, ko wai, ko Paula Bennett, ne? Ā? Uh, mema Nahinara o mua, he Māori ia, nō Tainui, engari i te kōrero ia, Āe, i meinga ai he Māori ahau, engari nā taku kuare ki taku Māoritanga me taku hakamā, kia kaua, oh, tēnā pea e kore au e pai anō hei Māori, ka huri tuarā ia ki tana Māoritanga, rakau ia i tū hei Māori, nōna i te Pāremata. Nō reira me tūpato tātou ki, kia me ngākau māhaki tonu tātou ki te Māori, ko waimarie pai tātou o te kāinga, ko mōhio ki a tātou anō. Engari, Me pēhea anō te tū Māori engari, moko, ka pēhea e... Tō tātou mahi he horapa haere i te ao māori nei ki mua i te tangata, i te mea he maha te hunga pērā i a Paula Bennett. He maha. Engari ina... ina Ngā urban Māori. Yeah, ina kaha rawa tō tātou manaaki, ngākau mahaki, ērā kōrero katoa, e pēhea rātou e mōhio ai, e pēhea rātou e rongo ai i te ātaahuatanga o te, o te noho Māori. He maha te hunga. Ā-tatauranga, tōna 850, 50,000 ngā Māori, o taua hunga, tōna 200,000 ngā Māori kahore e tino mōhio ana ki te hakapapa. Nō hea mai anō rātou. Pīki nama tērā? Ono pe te pātai hea pēhea te whakahau i tērā hunga e koro nā koe, kia hoki mai ki te kāinga, hei a manaaki, hei a tuku i te aroha, hei a kōrero i te reo, kia kaua rātou rongo ai i tērā mea ko te whakamā i te moihi kia hoki ki te kāinga, kia kaua e kuhu anō ko roto pū i a rātou, nē, kia tū Māori, marika nei. Me rongo rātou i ngā reka o te ao Māori. Me rongo rātou, mehemea e tātou e kī ana hoki mai ki te kāinga, me rongo rātou ko te kāinga tēnā. He wāhi um, e, āe, e hari ai rātou. E, e, Āhuru. E, āe, he, he āhuru mō ai. Wera mō mea. I roto i o mātou rautaki reo mō um, kura reo ki Whirinaki, e rua ngā wāhanga. Ko tētahi, he whakapakari i ngā mea kei a rātou, ā, kua hau atu ki te whare reo Māori. E mā, e mārama ana ki te mahana o tērā whare. Nā, ko tērā atu taha o te rautaki e titiro ana e, e whakatakoto maunu ana kia, kia um, tō mai ngā whanaunga, kia puta rātou i te ua, i te kōpeke, kia hau mai ki te mahana o te ao Māori. Nā, he nui tērā hunga. He nui, e, e tautoko ana i wā koutou koro, he nui tērā hunga. Nā, ko te mahi nui, ko te tō mai e rātou ki te whare, kia rongo rātou i te mahana, kia rongo i ngā reka o, tō, o tēnei ao. Engari kaua hoki tātou e wareware ki ngā mea kei konei. Ko tīmata kē i tēnei hīkoi, tātou pea wētahi, nā, ko te whāngai tonu i tērā hunga, kia pakari kē atu te tū. Ka mutu, me tōku mea, i taki atu au ināianei i taku mokopuna, rongo atu au e kōrero Pākehā ana i waho i taku whare. Ka haere atu au me taku rapu, kei a ngā manuhiri! E te mea, e rongo au e tae Pākehā kei konei. Ka, ka titiro mai, nā, ko te, ko tā, ko tā rātou tū i roto e mōhio ana i roto i tēnei ahakoa te aha, i roto i tēnei ao, E pai ana taku kōrero. Yeah, oh, tupuna, e whakahīhī ana koe, me te, no, e rapu nau ngā Pākehā. Engari, tā rātou mōhio i roto i, i tēnei whānau, mokopuna ki ahau, me kōrero Māori, ki wā mātou mātua me kōrero Māori, ka mutu horekau e, horekau e patu ana mō te kore e kōrero Māori, e mahi ana kia noho, kia mōhio ai rātou. Ka, ka mutu, kia mōhio ai koutou, you know, ka wehe wā mātou tamariki i Matawaia i roto i tēnei ao, te, te tino piki oho i te tuatahi, e, ka kite rātou horekau te ao e noho whānau ana. You know, e noho interfere nei ngā whānau ki ngā whānau. Ka pōhēhē koinā, ka pēnā anō te ao katoa. Āe, āe, e, tērā te piki oho. Te mea tuarua, ā, ka tīmata rātou te huna i te reo Māori, i te mea he nui te hunga horekau e, e mōhio ana ki tērā ao, ā, ka, ka hiahia, engari ka whakamā rātou, you know, i te mea horekau i te mea nui, e, he, he tangata kōrero Māori rātou. Nā, ko te, ki ahau nei, ko te, te tuku, te tū o te, o te Māori i tēnei ao i āianei, kei, kei, Kei te whakatupuranga he nui nga rauemi hei anga atu ki te ako i te ao Māori. Ko te mea kaua e ngaro, ko te reo, ko te whānau, ko te whanaungatanga, ko te hononga ā-whakapapa ki marae, ki whenua rainei. Ka nui te pai o ēnei kōrero, hei takataka e haere i ngā kōrero nei. E te hanga nei, ko kōrero whare tātou. Pai ki au te Ā, te mea, te, te whare, nā te mea māmā te hakaaro, e, ki tēnei mea ki te whare, nē? Moe ana tātou ko tae te whare, ko ngā taonga kei roto, ko ngā mea e kōrero nei tātou. He moko, nā, tikina tērā, mā te huarahi tika, māu. Ko ngā tohu ka rapa ki te tinana e kite mai i te ao he Māori ahau, he mea pai tērā, ngā waiata, kapa haka, matatini, wera mea katoa, ka mutu ko te reo hei tāhuhu, mō taua whare. Ko te whare e kite ana hau i tēnei wā e tū pērā ana, ko Te Kura Kaupapa Māori. Kia ora. Ko te tūmanako, ko te tūmanako ā tōna wā ko te kāinga kē. Āe. E te, te ōhanga. Kia ora. Te tino ōhanga mō te ao Māori. Kia ora. Ka hono mai ki reira ko te tātai heke me wērā mea katoa. E kia mau tonu ai te, te ira o te ao Māori. Tā tātou e kōrero nei, āe, tēnā pea koe tērā ko te takoto o te ara kei muri i a tātou. Nō reira, ko ngā moemoeā o nanahi, kāore anō i rerekē nō. Nā te mea koe tonu tērā, ko te moemoeā mai rānō. Nō reira, te pai o tēnei, kua takoto mārama te ara, nē? Nā, i roto i tērā, kotahi atu hakaaro, nā koutou ahau i mōhio ai ki ēnei kōrero, tangata whenua, tangata tiriti. Āe. Nē? Āe. Ko te hakapaparanga hau e tino karawhiu ana i tērā kōrero. He tika tonu ki tōku nei hinengaro, nē? Ko te pai o tērā, e whai wāhi mai ana te katoa i raro i te tangata tiriti, te karanga tangata tiriti. Engari te tangata whenua, e waihotia ana tēnā mō tātou motuhake. Pērā, pērā ana, nē? E taea ana hoki kia pērā te ao Māori i runga i ngā huarahi ipurangi nei. Ko te whai wāhi mai ki te hui mate mā te ipurangi, ko te uru mai ki ngā hui, ko te whiwhi ki ngā taonga Māori, he whiwhi hanga tangata tiriti tērā. Ko te mauri, ko te mana o ērā taonga. I runga i taku hakaaro, ka pērā te huri o te ao nei. Kore tātou e kaha i te huri o tēnei ao e huri nei. I kīia ai he ao hurihuri. Nō reira e rapu ana au kei hea. He ao huri kua oro. Kei hea te, kei hea te oranga, tēnā pea ko te mana, ko te mauri o wērā taonga ka waihotia ki te kāinga. E kāore ki runga, kaua ki runga i ngā huarahi ipurangi nei. Nā mehemea ka wehe pērā tātou i ngā taonga nei, ko tētahi he whiwhi pērā kē, Ko tētahi he whiwhi ā-kikokiko kē, ā, aini pea he huarahi kei reira. Mō te, he aha te kupu Māori mō te technology? Hangarau. Hangarau. Mō te taha hangarau, He painga anō kei roto i tēnā. Āe, he nui ngā. Uh, tētahi tino maunu uh, āku mō te, e, mō te haka tupu i te hiahia i roto i ngā tamariki o te kāinga nei ki te kōrero Māori, ko aua kēmu nei. Ka mutu, me kōrero pono au, ko te ako i te reo Māori i te kura, Āe, ka mau i a rātou ngā kōrero e hāngai ana ki tērā ao. Engari te nuinga o te ao e taea nei e koe te kōrero ki tō reo Māori ātaahua, kāore ērā kōrero e uru ana ki te kura. E, kāore e uru ana. Nā te mea, kāore rātou e taea ana ki te moana. Kāore rātou e haere ana ki Poihākena. Kāore rātou e puta ana ki waho o te kāinga. E mau ai i a rātou te whānuitanga o tēnei mea o te reo. Ka ora te reo o te tangata, o te tamariki. Nō reira, ko tāku mahi, he haka mahi i aua taonga. Nā, pēnei me tētahi o ngā hōtaka nei, ko te Pāmu Kūmara te ingoa. I roto i taku karaehe reo Māori mō ngā tamariki o te kura nei, hakaatungia ana ahau taua pikitia nei ki a rātou, he reo Māori anake. Nā, he rawe ki a rātou. Mehemea ko hau anake e kauhau ana, e, hei tā ngā tamariki maroke. Ka mātakitaki rātou i te pikitia nei, mate ana rātou i te rawe. Ka mutu i roto i taua pikitia e tae haere ana ki ngā Tōpito e whā o te ao, o te ngākau, o te hinengaro. Ko tāku mahi haka mahi i tērā taonga hei haka pakari i tō rātou reo. Āe, āe. VR, hei haka kapinga. Kia mōhio koutou, ko hau tētahi tangata mataku i e, ki te tū ki te wāhi ikeike, pērā anō hoki ētahi o koutou? Āe. Ahakoa ina tū kau au ki runga i te tuanui o taku whare, hūrorirori ana. Rite pai kua haurangi kē, nē? He VR, he VR tā taku tamaiti pōtiki. E ngaro atu ana ia ki reira i ngā wā katoa. Ta, he kēmu tāna, he makimaki koe. E rērere haere ana e, mā ngā taura nei, kia mōhio koe ngā taura nei inā noa atu te ikeike ki runga ki te whenua, taku urunga tuatahitanga ki roto i taua kēmu, tata tonu kia ruaki au. Tata tonu kia ruaki au. Tahi au ka, ka hau mai taku whakaaro, ai nei pea oranga kei kona mō taku mate, taku mataku i te wāhi teitei. Ka rapua e hau he kōrero i runga i te ipurangi, āe mārika. Āe mārika, kua, kua hanga app pērā ētahi rata hinengaro hei āwhina i te hunga mataku i ngā mea pērā. Mehemea he pūngāwerewere, ā, ka rapa ngā karu karaehe nei, ngā kanohi karaehe nei, nā, ko ngaoki haere te pungawerewere i runga i a koe, mea rawa atu, kua heke haere tō mataku. E kotahi wiki ahau e hakamaea ana, i te roanga atu, i āianei nā, hoi nō, rērere haere noa ana au, Oh, kia ora. horekau he paipainga. Kiu Tahi au ka makimaki haere, nei. tahi au ka haere ki waho, ka hakatū au i te arawhata, ka kake au ki runga i te tonui, tahi au ka tū hakahihi atu, ka titiro au ki raro, ko au te tō o te ao. Kua ka whiwhi ki tō site cert. Ka pai. Homai tēnā tiwhikete māku. Yeah, kia ātia. Kāti nei rā e tātou mā, ko te tūmanako, ā, i puta he māramatanga i roto i ā mātou kōrero i tēnei pō, mehemea ehara mō te ārahi i a koe, mō te hakangahau i a koe. Nō reira, noho ora mai rā i ō koutou kāinga maha, tae noa ki tēnei wā anō ā te wiki e heke mai rā, ka tūtaki mai anō ai tātou ki konei, I runga i a Nāwai i te ka, huri noa, tēnā koutou, tēnā koutou, kia ora huhui mai nō tātou. Kia ora. Kia ora. Kia ora.